hk'aw gaˬ la peuˬ. Awˬ ve shaˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a tuˬ ve chaw, a ve a kawˆ ve chaw ve la peuˬ. Ha lehˬ jaˇ ve hk'aw suh gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon g'aw maˇ peuˬ. G'uˇ suhˍ awˬ hiˉ hk'a peu-eˬ nawˬ caꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ to nawˬ htaꞈ laˬ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ hk'e ngaˬ htaꞈ yuˬ yehˬ laˇ sheˍ. Awˬ piˍ to leh hk'awꞈ suhˍ hk'aw gaˬ la peuˬ. Oˇ peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ha ve shaˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a tuˬ ve chaw, awˬ suhˍ awˬ yiˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon g'aw maˇ peuˬ. G'uˇ suhˍ awˬ yiˇ hk'a peu-eˬ nawˬ caꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ to nawˬ htaꞈ laˬ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ hk'e ngaˬ htaꞈ yuˬ yehˬ laˇ sheˍ. สวัสดีปีใหม่ครับ พี่น้องทุกๆคน สวัสดีปีใหม่ครับ อาจารย์ดอมุ้ย เพื่อนรัก G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon g'aw maˇ peuˬ. G'uˇ suhˍ awˬ hiˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ ve yoˬ. ขอขอบคุณพี่น้องอาจารย์ทุกท่านครับที่รับชมนะครับ Ve yoˬ. Nawˬ a loˍ hk'e ngaˬ htaꞈ yuˬ yehˬ laˇ sheˍ. Awˬ piˍ po leh hk'awꞈ suhˍ awˬ gaˇ peuˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh shehˍ yuˬ laˇ pa taw, a ve a kawˆ ve chaw ve laˇ peuˬ. Ha lehˬ jaˇ ve hk'awꞈ suhˍ gaˬ laˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon g'aw maˇ peuˬ. G'uˇ suhˍ awˬ nyi hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ to nawˬ htaꞈ laˬ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ hk'e ngaˬ htaꞈ yuˬ yehˬ laˇ sheˍ. Na sha jaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ suhˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon le, liꞈ hkawˇ ka leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve le, ngaˬ hui ve awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ Eˇliˇyaꞈ liꞈ hkawˇ ka leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le le, กดไลค์ กดแชร์ ga te laˇ sheˍ ce le, liꞈ hkawˇ ka leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ puiˉ-aˬ, awˬ meh shuˉ lo chehˇ leh, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ga na tuˬ, k'a keu laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ piˍ kaꞈ awˬ suhˉ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve liꞈ hkawˇ chi hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, k'a leh na ve maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ha pa htaꞈ k'a leh na maˇ sha ve yoˬ. Ca taw leh awˬ piˍ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˉ teˇ hpaˍ k'o, leuˉ leh yaˇ nehˬ awˬ pon dawˇ cawˇ jaˇ ve. Ca taw yaꞈ puiˉ ngaˬ k'a tuˬ ve awˬ maˇ awˬ ve awˬ piˍ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ liˇ k'o leuˉ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'a ve pa taw leh, leuˉ kuiˬ cawˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Cawˇ kuiˬ hk'aˇ suh ceh na leh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ tehꞈ, tawˇ yaw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.